kachopha pon pen itum kedo alamthe aputhak lahelo. Aphrangsi abangke kedamtang tarik 14 September arni pen kachethangdun a-photo kelanglo, video kelanglo, laso aputhak si nelitum pini doji. Si aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame nelitum press meet kedodet apot nanglitum aphan diya chehanglo. Atheke nanglitum Karbi Anglong Women Justice Forum atum aphan ning kachethe do. Lasi ajahak comment chetheklonglo. PC dodet ma, PC latum ingsam-ri ma pu kadokave alam ta nelitum chethekdamlo. Lasi labangke nelitum negative damde, nangtum aphan positive si nelitum ningthe do. Athe nanglitum ning kachethe, Karbi Anglong arat ta ning kachethe kedo apot nelitum keklem kedam, kadokave nangkelangdun pen kachini apotsi nanglitum nelitum aphan inghong prong ason, athe nangkipu asonsi dolo, lasi nanglitum ning oi-e. Nanglitum aphan ning chethe si dolo, mane ke kangchek kelong ta dolo, mane ke kiru kelong ta dolo dei. Kadokave ta si asonlo rat sai ken ke. Si aphrangsi abangke nelitum nanglitum asai kevangder apot diya chehanglo, lapen kevangder nangkok abang alam sita asap puten kethan pon chompo. Athema nelitum, neli methang mate keso pen hem, mane isi akesung si do neli ta. Lapen nelitum team atum anta nelitum tarik 11 pen, tarik 10 lo, angsong pen baideo kevang do, nelitum social activist, alangli ke la osomar aputhak pen chenglo kadokave, alangli kethenei lo, Delhi pen kevang do, masa laso baideo lo akethe kevang lo, nelitum program abangke tarik 10 pen penap pen ke 17 lo dei. Penap ansi nelitum alangli along pen nelitum kejok longji, mane laso program abang nelitum kejut longji. Labangso program abang la-ansi tight lo, child trafficking aputhak lake DC lapen law and order atum, kadokave itum area area lapen PS lahai rong rup atum si nelitum labangso awareness abang kedam, lasi nelitum nanglitum pen kachepe-si apor masi nelitum ta longledetlo. Hala lo nelitum nanglitum athengno kevang longjar abangke. Si non nelitum chethan aphi nang, itum lahai photo langno, video langno, ka-viral aputhak akehai Birsing Engleng MLA aputhak alam itum chethan nang. Aphrangsi nelitum so-arlo pen apotsi so-arlo aphansi nangpakhrangpo. So-arlo aphan nangsi nelitum nang ningje paphrang lapen paphrangji. Labangso video abang nelitum abang kelongjer che. Inut ta phone call po, lason theklong ma, phone nelitum abang theklongledet. Inut ta lason alam do nangtum johor lo apot ching, apot theklongledet. Lasi ason, mate amung, nelitum along nanglele tik, nelitum kosonsi lahai face lo dei. Lapen social media along theklonglo, phe bang abangke, menmen, nelitum rat athengno bangphit, rat ahonjai bangphit, hala bang chokche. A-video klangdetlo, komane XYZ MLA labangke lasi thekprong. Dak ke komane media atum kapatu avelo, komane hang asong atum kapatu, alam si avelo lake. Totally si lake public si theklonglo, public si viral lo. Lalo pun dak press meet kedamdun lamdetji, komane komane aphan pudun lamdetji, alam si avelo ke rat si thekprong. Komane hamphang asong atum ta amat ne bunong chek ta ho. Amat a-video paklang ahe ta ho. Ingsai si ta ho. Hala bang nanglitum public atum kipu arong do. Lapen media atum ta, pipe dak te media atum ta arong do. Kami non ke media atum si pijok lo. Rat si lake photo si video si viral. Lalo pulo tangte itum kangkrung kangsai, kopi koson abangke lata itum ke kenangsot. Apinso aphan helo pule, arleng helo pule, son pule itum pudun ra ta kali. Arloso ta lason te lo heno dale pudun ra ta kali. Kopi koson pen bang itum kachingki kenangsot pisi itum rat athengno social media kami itum dam nangji. Lapen es he ka bostu bang itum a-mentality itum chelar nangji je non ason a-video photo dei. Itum kopine hamphang mesen akam alam nangsi itum klem pulote monit atum like ta pi bang ave, comment ta pi bang ave, share ta pi bang ave. Setame kaheno dak asai photo pen chenglo video pulote itum kapachethang bang chakpik people lo. Itum ahamphang aphan kemesen angthek ma aphan itum methang ma charu sena. Kemesen angthek ma. Hula kechoklem det ketum abangke lake heno lo lake. Heno lo latum ke, laso keheno lo got bang itum ta heno lo lake. Kopilo itum kaheno atum pachip nangji abangke. Hema kaheno lo tu ako kaheno si itum paklang itum mati. Lasi methang ma si heno lo lake. Kechoklem keheno atum ke open lo rat theklonglo. Laso pen kapangdak dun kapa-viral, hala ta itum ta chokchelo. Lasi labangso case aputhak chethan pon nang, labangso case aputhak puli abangke, arloso abangke, number one arloso aphan pon nang, monit kechipari pute methang kechipari pon pon nangji, asi bang aphan bang deng leji. Emethang monit along khai no dokok ma bang aphan kaprap pute lake bo, aphan kejong, abangke, chim kejong ke chimun si le. Hala chimun phli ke jo, la chingki dola hala mung chimun phli nangkejong abang lake. Klang ni le. Lasi itum bang aphan jong jengkoi methang aphan chejong sena. kadokave ta theklonglo, ladak abangke arloso abang methangsi kachituli. Labangso arloso aphan komat tong keponlone, komat tong kapinkhatlone, amethang aning hang tong keklemlone, mate banghini aning chechor tong klemlone, hala an ke nangli theklongle, kadokave theklongle. Seta non ke, kelangno dak ahut, ba kesung kepho ahut, ba chetherak meme apor ahut abangke, rat tho nangpak, song tho nangpak, political party atum tho nangpak, komane XYZ samphang asong rong rup atum therak nangkok. Dei, hala lo alam abangke. Lasi ladak nelitum puji abangke, lason arloso lapen labangso arloso ke lake amuk pini MLA dak kalilo ke. Lason ke do-olo nelitum along ka-complain ke abangke. Komane hem ke kiphi dak dolo. Komane ke laso arloso ajoine pen apiso aphan kachetheng dak dolo. Komane ke laso arloso ajoine pen dorma si iskai si hini hem palele ta dolo. Komane hem ke laso arloso aphan ajoine pen apiso chichi ta dolo. Pulote itum laso arloso aphan pilo itum pu ke. Mesen abangpi pusi ti puponpo ma. Mate mesen arloso. Hala mo, MLA ke hai hala mo dak pusi itum puponpo ma. Lasi dak neli pu abangke arloso abangke lake, totally lake rat ta chinilo, nelitum ta lake chini kali, lapen ansi chini pute nanglitum ta arloso aphan hang ra semen eno. Pini pen abang bok people laso arloso. Kadokave rat aphan chepe sa heda. Bahai heda. Even alang methang hem chedo he. Nelitum aditya kachelong, kelong ateng pulote laso arloso aphan kiri, nelitum ningin thama bang kiri. Arloso aphan statement endaji, laso pen aphi si nelitum social. Komat komat nelitum patijoi ne, methang chepatijoi ne, chinine lo arloso abang pini aditya ta longle lo. Pulote, kangsai along kepinsun me aphan ingsai se. Itum rong gaonbura along ma, sorkari gaonbura along ma, rong arak along ma, customary court ma, recho, Karbi recho along ma, judicial court along ta. Dei, inutvet aphan ke itum ingsai se, hamphang asong ingsai se. Kangsai pote banghini aphan si ingsai nangji. Pulote arloso aphan longledet pote itum kosonlo kangsai pi tu dei. Lasi nelitum abangke arloso long nangji, si la-an abangke ningni nithom ke itum jaji pini nangkoklo lapen vangvedetlo itum ke. Seta pini dak ta arloso aphan ta longledetlo. Lasi laso arloso abangke non nelitum puji abangke nelitum channel pen puji abangke pini ana statement itum longlo, arloso ta helo dak wala man. Lapen laso arloso abangke alang jongsi ingthir-et aning sopi amat komane komane arni thetum abang amuk ami saho ba, abang halang dak pulote alangli stand pinangji. Je ne poisa kehang dam komen pen non bani, saturi kehang dam komen pen non bani. Ini alhi kaching kiju dam komen pen non setame. Nephan amuk nangphalanglo dak. Nephan laso amen nanglanglo dak. Jongsi alang laso arloso aphan keklem bor-i pulote arloso abang statement pinangpo. Ta pini statement kepi kali. Alangli ke kamno choklemlo anta even MLA akehai ta chichinine bon. Video a mobile chechot kok si alang chituli. Rat ta chini lake. Osomar ta buji thek teman ke bujilo lake. Pulo pulote. Kopilo tum pupo ke. Media atum pilo ke tagi ke. Hamphang asong atum kopilo media dodun po ke lake. Itum ke pupo, inut representative MLA. Alangli laso arlo aphan lason lason hala ke itum pubomlo. Rat ta pubomlo. Chokche ke pubomlo. Seta ladak arloso aphan pilo itum puji. Laso arloso aphan jongsi itum pini penap ta langprong langpote mo penap penap te ke hem pinso atum, hem atum an phalang mula bila. Athe lahai arloso atum dhanda baji abangke, latum ke iji mani. Charju sele setame ani ta pring pulo abangke, English pen ke. Iji maji pulo mane tangka kejoi. Kam choklemkle, chodamde, tangka kejoi pen lo he. Hala se abangke, lason akai ke lake do-olo. Si laso apotsi abang paviri pulote nangli neli jot kali, neli rat jot paviri nangji. Arlosomar aphan jongsi itum mesen, arlosomar aphan jongsi itum lahai che-control thek pulote sopinso atum ke, minute ta nangnelo ke, ke nun bo lake, laso lo si. Setame, emethang atum aphan, emethang arlosomar aphan jongsi che-control thekthe. Aning chelar thekthe pulote, kejor bostu lote kenam bostu kedo. Ta kenamji atum abang ahormu nam avedet pulote namnedet. Chetene bostu. Hala helo alam abangke. Lasi, non laso social media pen neli puji abangke, MLA akehai alangli kechoklem kechokche ke kangsai nangji pulote rat ahormu ingsai lo. Kopilo kangsai dam pulote alangli photo video sob pute alangli character si alang career along di rat chini lo. Hala helo itum kangsai lo. Ingsai si joklo to. Another alangphan kangsai nangji aron do ke lake itum customary court along dam nangpo. Law and order press meet pi adet la kali. Komat chokche abang, adhek atum nelitum aphan comment pilo achu kangtipte pu. Are, achu kangtip nangji apor do te itum achu kangtipji. Damtang achu kangtip ta itum ke, nening ke an kangtip kali. Public halaso ahut nelitum aphan joborjos nangkuri si nelitum aphan pangtip toi. Even akisi nelitum aphan nang si nangkhon se. Dan itum halaso ahut ta public alam public si kangtiplo. Lasi lahai abang ke itum aphan hadam nangne. Apor lo pulote dak ke keplang kedo pu alam helo kangsai ke. Adhek atum pulo ke kedo atum aphan si sai thekchot pu. Pini arni ningkan sirkep nelitum asong. Nelitum ninghang pensi, komatne akel tong chejok dundun amat, ingsai dundun amat, ekdom nelitum ave je kerong pen. Kesung kepu atum jongsi nangcherapdun tha, ni atum, korte atum, ba baideo atum, lason kesung porok lo pulote, nelitum theknon, thekthe non tame dunpo, cherapdunpo. Akangsai kapalong ta dolo, kapalong thekthe ta dolo la. Seta nelitum pini arni si nening hang kali kangsai dun si lason ko nelitum ave. Tangtang achu kangtip ahut ta lata, family atum aphan nelitum request do do, pini arni ta nelitum along tokdir do. Halaso ateng si nelitum kangsai si, lason deng kele lo. Laso akam keklem, laso avarsai keklem lo an sitame, nelitum aphan, pini arni ke ota kechokche atum si nelitum aphan kep sang pidetlo. Akep juje lang non ta nelitum chesong bom lang. Halaso ta public kethorpak lo. Arloso aphan thengbom atum ta dolo, achu ke kechot ta kali ta dolo, la-an si nelitum aphan public a-pressure dolo. Ta nelitum aphan kali. Kechokche malo, malo ingthir bang do itum pirthe along nang kedo. Madu ta lam thir avelo. Kechokche ta dolo, tame kachit kechokche kechoklang atum ta itum ta aning pachelari ta apor ke di, atum ha. Not only laso achu kangtip asomar kolilo. Mat pinso kopilo, sarbura kopilo. Madu aphan ta itum apor pinangji. Ante itum bi komat atum pirthe along itum kechok deng kedo. Arnam isi itum ha kapachelar apor nangpi mati. Te itum monit chot bo, pi apotlo itum apor pipedetji. Laso pen ajoksi nelitum abang ke apor pilo, latum abang ta nelitum aphan ke sampidetlo. Jo lason, sitame nelitum ning oi, hera ko banai asai klem lo ke lahai dopo. Sitame adhek public atum ta chini nangji, a-situation chinidun nangji, koson ma alam ke lahai matha nangji. Lalo. Lapen laso social media non laso video langno photo langno ka-viral labang ke, labang ke neli puji abang ke, itum viral arat ke lake thek o itin ko he. Tame laso along abang ke itum hala kachoklem pen apar itum kapa-viral atum abang ke di therak nangji. Social media platform along ke uve kimi atum dopik. Sarpi sarbura atum si phone ke-ot thekthe chot. Phone aplang thek ke osomar hat bihek thek masi ke-ot thek saide. Ante labangso a-social media laso kelangno a-photo itum a-video itum viral arat lo. Uve kimi atum nangcha kacharli hi pile kali atum ke. Uve kimi atum ke kacharli hi atum lo, latum charli hi dali ma laso video photo theklong pen. Charlivek ko latum. Kacharlilo pote itum ke kapangdang lo bonta ke share lo atum ke. Itum ke kapangdang lo atum lo. Pulote lasi neli laso channel pen kadokave Karbi Anglong arat aphan ta itum puji abang ke. Kechokche ma abang aphan itum ingsai vet na. Kachingsai adim a-platform itum dopik. Rong gaonbura along ma, recho along ma, customary law ma, court ma, law and order along ma, lahai along itum chingsai nang. Sitame lahai a-video ke-share pen kachepatherak pen abang ke itum chingsai nangne. Pini ta neli lasi laso apot ta neli la kadokave aphan neli to kaban ako. Itum Karbi along angkang along si alam pi ko itum Karbi det si itum chepari nang. Bang akhai aphan itum pe pon nang si neli. Laso media along kami neli to dapat ta neli ningje pon lo kan neli pon lo. Kachethan kachepare hem isi along kai kai hem isi nangji. Bang aphan aphan itum nang nangne. Bang atum ke itum aphan klemri pu nangpudunde. Bang atum aphan ke, bang atum ke itum aphan nangkirkok lo pusi itum aphan ke nangkitidunso ya. Kosonsi nangpatherak longji ma, nangpachethang tap longji ma laso aphan. Lasi kaheno abang ke komatne political leader tahai, komatne officer tahai, komatne contractor, komatne business, komatne gaonbura tahai, komatne hamphang asong tahai, do lai sai ta dopiklo. Seta itum chepakeng nangji adim ta do. Halaso arlo men itum chepakeng pon nang. Kadokave aphan neli chimri abang ke. Lasi non nelitum pen abang ke arloso aphan ribomlo, lapen pini abang nelitum memorandum submit-ji, district administration hoi pen aphan nelitum pipo, labangso memorandum pi abang ke nelitum abang ke, laso case aputhak abang critical pi, lahai si nangthan, a-notice itum nangthan jam na kada ta chini kapatu alam ali. Laso ghotona mate laso alam pi abang ke, komatne si laphan ponlo, nelitum kachini alam de labang ke. Nelitum kan me chini pen abang ali lang, ta alam enbom si kachini alam labang ke. Komatne si alangphan ponlo, haladak pidamlo, lapen laso video pensi alangphan pachitulilo, Pachetuli pensi, labangke, komane komane aphan, her hap pen tangka en-ilo. Tangka kepi ta dolo. Tangka kepi ta dolo. Asabo asaba kepi chokche cherlang. Halaso kechokche kachinghon un-e laso angbong chetonte apotsi. Laso video abangke viral pusi nelitum aphan abangke nangthan abang dolo. Amo laso komat nangthan abang ta mo apor itum kadokave ta chiniji. Lasi rat atum abang, itum abang non ma lahai video abang, athai nu abang share sedet ra. Uwi kimi aphan chematha ra, share sedet ra, bon ra. Itum komat ma kangsai ningje aphan ingsai ponvet nang. Komat ma kechokche abang aphan itum jong ponvet nang. Pini penap ke arloso aphan kelong kenangsot, pinso aphan ke non ma hek pule te itum la kelong, la itum arloso non ma avelang. Lasi neli kadokave aphan chiniji, arloso statement itum kenangsot. Arloso statement jongsi longlo pulote ladak kadokave ta chini phrong po, komatsi kechok, komatsi kechokche ma. Arloso aphansi chokche pulote arloso aphan rat thupak itum ingsai nang. Apinso si chokche te apinso aphan ta itum laso, apinso chokche ke la non video ateng ko chinilo he. Ta aning hangsi choklem nang, komat nesi kethon dam nang, halaso alam itum matha dam nangji. Lapen kosonsi laso arloso la video chetuli longkoklo. A video chetuli le kosonte arloso statement mesen tahai. Nonke a video chetuli loge loge pulote la film. Lake baning ha, la tangka chevangji aphan. Komane komane nangthanlo. Laso video ke methang chetuli pulo, alangli 1 lakh ta chejor pulang ta do. Ta nelitum lahai alam bisa itum kelang lake aphai alam mati di. 1 lakh ta alangli komane aphan video chejordetlo. Laso a 1 lakh video chejor pen te hala kenamdun abang pa viral lo. La kenam ke-endun, kenamdun atum si anu kaprek anu kong angbong middleman dolo. Middle girl do tahai po, ni middle woman do tahai po. Di. Lasi ilitum labangso case abangke arleng kethe aphan itum kejong un-e un-e aphan kali. MLA ke methang kechokche apot ke lake rat aphansi chepaklang dak lake choklo. Hala anta kafi lo lake. Lapen arloso amethang a-character loose ke amethang asi la video si confess lo. Neke inut characterless arloso, neke bajari arloso, neke rendi pi puke alang video, kat alang choklem bom hopen video katuli pusi lake klangdaklo. Itum charju si joklo. Charju joklo lake. Lalo pulote non itum ke media atum aphanta penang an comment do, media atum Karbi atum media atum people of media pi hai det. Media atum ke genuine news kipi ong atum ake sabuilo. Nelitum si chinilo. Ahok ahok a news nangpipipo, latum aphan FIR pidet. Lason nangselo lasi pini penap ke media atum ta chere nangkoklo. Latum ta rule and regulation do ke. Media buli le ajat news pidun la kali. Laso apotsi media atum ta pini ani ta rat atum kipu. Media atum ta pule ave. Latum ta ba methang protocol si maintain lo. Apor te bang ajat news ta pipo. Media atum pipidet pule pa latum ta tangka cho-en chonglo. Are pirthe along tangka pen lok le monit atum kam klem kali. Komane komane keklem chokchedet apotsi keklem ke atum ta nong dodun rapet ti. Ta labang itum, labang itum public atum hedi la matha nangne lapen lason pilo misbehave dun nangne. Jate keklem atum si chinilo ko-an ma keduk kesung hedi. Nelitum aphan son son nangchinidun si onglo, nangchinine atum abang ke nangjongpo nangpupo. Itum ning oi-e, jongpo nangpuno nangjongpo nangkipu nangji ding mati di. Tame apor lo pate chum chinipo, non labangso video langno tame. MLA ke hai pen non, halaso advisor halaso pen non. Apor lo te komatsi chok chokche itum rat si chiniji. Hala along bang itum inghongdun nang. Non ilitum akam ke, laso ke aputhak kopi koson. Hala bang le akam krung kangsai bang itum inghong nangpo. Lapen nelitum ta do ning ingkoi angbong si nelitum pilo. Laso angbong si mane clarify kachipiji aphan. Lasi nelitum ke ahok nangtum ante platform si nangchethan mane dak chukang TV chuke soi pu alam ta ave nelitum ke. Lapen laso angdeng ali non laso angdeng abang ke chukang tip chukang soi pu asonte hala video pa viral relo si nelitum tip long aphrang ne bolo. Non ke video ke tangkrup biye tu pikam aphan tip long ke. Lasi achukang tip ta la photo viral helo chukang tip lo, achukang tip ta la photo viral helo chukang tip lo. Si rat atum ning pacham lasi pini abang ke nelitum puji abang ke. Laso a-photo a-video ke share abang ke, lake komane MLA kali komane arloso aphan kalilo lake. Itum ove kimi aphan matha la. Itum ove kimi aphan matha la, laso video abang ke, ke share, ke upload pon anta itum pave pon en nang. Konat ma kachingsai nangji adim hala chingsai pen nang. Kechokche abangphu abangpi aphan itum ne pen nang. Seta la video, kisuman la video ke non ma langno dak kan ya. Internet along ta itum chethan nang, internet along ta non ke itum kelang lo video ke sob ban. Itum isi arta chipipe dak langno non ke. Ante itum ke lake, itum ke itum a-platform mati, social media itum a-platform. People itum laso apot ban long ke badet ke. Itum pilong de viral long de ke. Lasi mo in future ta itum laso case ta kedam itum horok tahai. Athema digital ahormu komat itum non ko era horok tahai. Hoko ahut ke itum kacherap aphan tum tum. Lasi lake anuttin ta itum arpu chean nang, atum atum abang aware nang. Komane MLA aphan ta kabosai puli, komane aphan ta kabosai puli, komane alam padu kan kali de, anta. Nelitum alam padu tu alam padu. Nelitum ke alam padu ke, puli, pini aphan matha pina. Non ke mahang sektor pen ta pun. Non ke ingdoi te laso apot, ingdoi te laso video. Tidak ini. Nelitum aphi corona pun ta di otomatis kan ada di. Passport anuttin mane itum jilo hai pite. Lasi itum ningje abang ke, lahai video, photo abang ke itum aware nang. Kangsai nai konat na itum kechok itum mane sai nang. Laban nanglitum aphan itum kami nangchethanlo. Lapen ilitum hala Mohedong dan hala angbong community atum di, angbong community atum ta nanglitum jongsi laso alam abang ke ahok pulote, kechetangdet anam along abang ke nanglitum alam abang ke kono kaprek klem. Ano kaprek abang klemri. Athe kerak ingtungte kodoini si nangtum anam nangpi-etlo. Laso anam nangpi-et pen nanglitum angbong alam, alam si abang abang kita. Areng si aphan kali, areng tu aphan nanglitum aphan kitu. Lapen pini laso channel pen ilitum puji abang ke. Non ason son MLA, MLA ke hai ason son ano kaprek officer, ano kaprek arleng atum ta kachematha ave arong atum mate nanglitum son. Non ke kachesong ba, adet kachesong ba, non ke phone o thek krai ko social media din ko lo ke thek adet kai pen aklo ko. Bang adim kachesong ta non ke thekdun pen charlidun pen non ke dak Karbi Anglong kachesong lo di kubok lo. Lasi lahai nangmethang aman aphan chepacherakhiji, lahai kesung pen jongji pulote non keklang klelang, keklang tang along pen nanglitum nangmuchum prak ta hedi, labangso asai, lason asai lang lo kachomatha ba nanglitum ton. Athe dopik lang nelitum along nangkelele, tapi yang nelitum pi pulo lahai bai de. Social media pi pulo itum viral pipe, social media along pi pulo itum ningje hai de ti. Nanglitum ta isi deng along si do. Nanglitum ta arleng, nanglitum ta Karbi. Laso apotsi kachingvai, itum chingvai nang, pensi nelitum chingvaipo, hadak pensi nelitum. Kadokave ta chiperere, leng leng. Social media pen itum chiperere ke. Social media pen itum chingsai se ke. Nelitum kachingsai nang itum do. Rong asar, rong asar along itum dam dampo. Sorkari gaonbura along dam dampo. Customary court dam dampo, judicial court itum dam dampo. Lasonsi nelitum chingsai dunpo. Nelitum methang asong pen, nelitum lahai ke, nelitum risk en-e. Hoi, itum mulai ngalor pen itum enji. Lasi nanglitum non kedotang ta, kachomatha bom atum ta ington non laso asai lang lo abang ke. Lapen arlosomar atum aphan hek koi puji, arlosomar atum aphan la tangka kejoi kedun thap kedun phu labang laso hai pen hedi abang ke mari ti free, lahai pen abang ke nang ington non so arlo atum. Nangtum ko-ansi lahai pen asai nangtum cheparengdet. Nangtum ko-ansi lason pen keklem pen nangtum na kechodet. Nangmethang aphan chematha lok nangne, society aphan chematha tha, nangpai nangpo aphan chematha tha, khei nangri aphan chematha tha. Non pini laso arloso ta kacheplang le theklonglo bo. Kacheplang komane Teron pi tahai, komane Engleng pi, komane Timung pi, komane Lipi Terang pi tahai. Ta arloso mati la, ta Karbi bo la. Alang kachoplang along si kadokave so arlo atum ta therak dun ne lo. Laso athak si MLA la kehai dan thakthak lo. Alangli inut political alangli representative thedung abang. Alangli laso asai alangli inut kachomatha pensi alangli a party pen non, aja pen non ta alangli katherak nang kadokave dokok lo. Lalo pulote nanglitum kachomatha abang chelar non. Laso abang bonta